Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 15 Zen, annou vwar ki pou annan dan nouvel ozordi. Dan bilten tanto, DRMD avek Biro Nasyon Ini pour Rediksyon Risk Dezas, UNDRR, in organiz en latelye pour amelyor akse e litilizasyon lenformasyon lo risk dezas dan pei. Enn parmi bann artis ki'n penn sa de moniman nasyonal dan lavil i donn rezondet sa sanzman. Osi dan bilten, parwas Notre-Dame des Sept Douleurs, Anse Boileau, pe organiz en motorcade a lokazyon Fête Dieu ki Zedi le 19 Zen. Grand Case in ofisyelman ouver en egzibisyon lar pour montre bann tablo ki zanfan e menm adilt ki pe viv avek otizm in fer. Annou vwar detay sa bilten aprezan. Zefor nasyonal pour ranforsi sistenm lavertisman boner pour bann dezas pe pran lelan. Sa i atraver en latelye 3 zour ki'n anmenn ansanm bann partner kle pour finaliz en nouvo kad ki vize ver amelyor lenformasyon lo risk e enklizivite dan bann sistenm lavertisman boner. Se Biro Nasyon Ini pour Rediksyon Risk Dezas, UNDRR, e Divizyon Zesyon Risk Dezas, DRMD, ki'n organiz sa linisyativ. Dan en lemonn kot de plizanpli pe annan klima ekstrenm, abilite pour azir lo en risk dezas i neseser, espesyalman dan bann pti leta zil. E pour sa, en latelye in ganny organize pour finaliz en kad nasyonal pour amelyor lafason ki pei i anmas, partaze e servi lenformasyon lo bann risk dezas, depi linondasyon, tanpet, vag lasaler ek lasesres. Sa i osi enportan konman en fondasyon pour bann sistenm lavertisman boner. Enn bann keksoz ki nou'n idantifye, nou annan en bon pe bann lalwa ki annan pour fer avek ki mannyer lenformasyon i ganny zere dan pei. E bann diferan endividi, lorganizasyon, NGOs, zot annan sa bann lenformasyon. Zot dir zot annan, nou konnen zot annan. Me ki mannyer aprezan nou santraliz sa dan en sistenm kot tou lenformasyon i santralize e nou tou nou annan akse avek an menm tan. So, ki mannyer aprezan nou set bann standar, bann protokol kot sa bann lenformasyon i antre, annan en polisi nasyonal pour risk reduction, information sharing, ki mannyer aprezan nou ankouraz tou bann MDAs pour zot feed sa bann lenformasyon kot, at the end of the day, i benefisye nou louvraz ki nou, nou fer konman rediksyon risk ek dezas, sa departman ki responsab, sa divizyon ki responsab pour rediksyon risk ek dezas, me osi zot menm ki mannyer zot kapab benefisye avek bann lenformasyon ekstra pour konplimant sa ki zot deza annan pour pran serten desizyon lo la. Pour adres bann defi e fer bann rekomandasyon pour finaliz sa kad, sa latelye in annan partisipasyon bann partner kle parey reprezantan Minister pour Zafer Sosyal, Lotorite Planifikasyon, Sosyete Lakrwa Rouz e lorganizasyon Ramp Up Rise Up, parmi lezot. En parti kle sa latelye i pour osi asire ki bann sistenm lavertisman boner i enklizif pour tou dimoun. So for us, it's not just about understanding what will happen, but who will it affect, and more importantly, what are considerations for gender, for disability, and other accessibility issues. So what this framework also attempts to do is to make deliberate recommendations for how issues of gender and disability can be incorporated into Seychelles' early warning systems, but also making sure that the risk knowledge and risk information that we collect is actually gender sensitive and allows us to make decisions that help those marginalized part of societies. Fondater Ramp Up Rise Up, Christine Winslow, i apresye ki bann dimoun avek dezabilite i ganny enkli dan en latelye parey. I dir, menm si i annan bon lide, dimoun avek dezabilite i bezwen plis sipor. For me, without the country having a national action plan for the disabled, it doesn't allow us to move forward to actually ensure that even with all the funding and brilliant plans, we cannot actually house or help the disabled in a disaster. Because if a disaster had to happen, there are no places to house these people. If you can imagine you're in a wheelchair and you need a specific toilet and you need a ramp to get in, there's not many places you can go. And how would you feel in a case like that if there's nothing for you? And this is what we're trying to explain in meetings and workshops, but sometimes it just feels like it's falling on deaf ears. There needs to be again, a national action plan to put pressure on, from the top, on establishments to make Seychelles accessible. Sa kad i konplemant plan stratezi ki DRMD deza pe fer pour en sistenm zesyon lenformasyon pour rediksyon risk ek dezas. Parey bokou dimoun in remarke dan lavil, de moniman in ganny en nouvo vizaz. Sa i moniman Linite e moniman Bisantener. Se en group artis lokal ki'n penn sa de moniman anba direktiv Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar. Moniman Linite ki demontre sa kat pilye Sesel in la pour plizyer lannen, me eski manm piblik i konn son listwar par deryer e fason ki ti ganny kree? Walter Larue i retras sa letan ki ti ganny demande pour kree sa moniman. An 1986, 87, mon ti annan en konpannyen fiberglass ti apel Larue Glass, Pointe Larue. E mon ti ganny vizite par en arsitek ki travay dan gouvernman, ki ti apel Msye Antoine Jury. E i demann mwan si mon ti kapab fer en design e fer en mold pour zot prodwi en moniman Linite. Toudswit kan i dir mwan sa, in fini klik mwan, mon fini mazinen apepre ki bezwen. La nou ti asiz en pti moman, mon ti al lo papye, mon desin en pwason. Prezan, e ti dir mwan, i le konmsi pour reprezant kat item: touris, lagrikiltir, lapes, avek small industries. E mon dir li, be, nou a fer kat pwason, enn i a reprezant pour sak item, e mon a fer son mold, e apre i a fer en kontrakter reprodwi li dan sa mold avek siman. Mon ti pran polystyrene block, bann foam block. Mon ti koupe, mon ti aziste, mon ti shape li, mon ti ganny egzakteman parey sa pwason i ete. Sa de moniman dan lavil i ganny ilistre konman de moniman nasyonal. Moniman Bisantener ki kot ronpwen obor Independence House i reprezant trwa zwazo ki sorti dan kontinan Lafrik, Lerop ek Lazi ki'n vin lo later Sesel pour fer sa pep Kreol e kree kiltir Sesel. Se en artis Italyen, Lorenzo Appiani, ki ti pe reste Sesel, ki ti design sa moniman. E moniman Bisantener e Linite in la pour plizyer lannen. E pandan sa bann lannen in tou an blan, me la parey bokou in remarke, in ganny en lot vizaz. Enn parmi bann artis prensipal ki'n travay lo sa proze se Nigel Henry. Ansanm ek sa dizenn artis ki nou ti annan, namely Alcide Banotis, mwan menm, oubyen Alexis, nou ti annan Terry Monchéry, nou ti annan Alain Samson, nou ti annan Bertrand Poul, nou ti annan osi Bernard Poul, e ansanm nou'n kapab fer sa de moniman. Travay li menm ti en pe entans akoz vreman ou ti bezwen fer li spesifikman pour pa fer tro bokou keksoz ki pou distort sa moniman, me senpleman se aplik bann desen ki'n ganny aprouve pour nou kapab met lo la. E in pran nou apepre en semenn, dizon en semenn edmi pour nou kapab konplet sa. Eric Albert, se the designer ki mon'n travay avek pour kapab anmenn tou sa bann desen. Premyerman, sa enn ki nou dir sa lake zwazo, ki ou konnen i reprezant sa trwa kontinan vreman kot nou sorti. Ki nou'n fer, se ki pran bann eleman ki nou'n gannyen avek Lafrik, Lazi, avek Lerop, pour nou enterpret li. Par egzanp, nou'n ganny kalopilon, nou'n ganny kazye, nou'n ganny katyolo, nou'n ganny fiyapen. Me nou'n reprezant dan de kote sa pour reprezant Lafrik, ki nou, nou'n erite, ki nou ankor pe servi dan nou kiltir. Lazi osi parey, nou annan banbou ozordi, nou annan orkid, nou annan temple ki bann Endou, nou annan temple isi, nou annan pagoda. E sa osi, nou'n fer sir pour dir i ankor egziste e nou ankor still annan desandan Sinwa ki ankor pe servi sa bann eleman dan zot pratik toulezour. Lot ki pou sorti Lerop, byensir, nou annan bann misyonner ki vin Sesel, nou'n ganny domous, nou'n ganny legliz katolik, nou'n ganny nou tou en bann vetman ki'n vin avek, nou'n ganny kanmtole, par egzanp, lakordeyon, vyolan. Tou sa se bann lenfliyans bann Eropeen ki'n anmenn dan nou kiltir. Lot moniman ki li sa, nou dir sa trwa pwason ki Linite. Linite, ou pou war nou reprezant li, linite se dimoun. Sa de bann lanmen, epi nou'n servi kouler nasyonal pour reprezant sa kat piler lekonomi lo sa enn ki nou apel linite. Savedir dan lagrikiltir, ou pou war bann senbol lagrikiltir, ou pou war senbol tourism, ou pou war son metod bann small SMEs, bann small businesses ki nou pe trade ozordi. Apre, finalman, nou pou war osi lapes. Byensir, an rezilta sa sanzman, sakenn i annan zot lopinyon. Lekip SBC ti pas dan lavil pour regard en pe ki manm piblik i panse. Mon war sa de moniman konmsi zot lev lavil akoz sa bann kouler. I annan tou sa bann kouler paviyon Sesel. Prezan i zis parey en bon keksoz parey touris letan zot vini pour siporte avek. Mon war bann kouler konmsi lev lavil en bon pe. Wi, byen zoli, enteresan, atraktif. Pareyman i zoli. At least nou fer en sanzman, nou gete, nou pa kapab toultan kit li blan. Me selman lafason ki zot in design li, zot in met li dan en pe perspektiv, annan keksoz pour fer avek nou tradisyon, mon war bann dimoun pe bat tanbour, konmsi en pti pe, OK. Parey i annan bokou dimoun ki'n apresye sa sanzman lo sa de moniman, in osi annan ki'n eksprim zot mekontantman. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, in fer resorti ki sa de moniman i pa zis en keksoz pour gete, la avek sa nouvo vizaz, i envit manm piblik konman etranze pour reflekte, koz lo listwar Sesel e pas en mesaz lo sa ki Sesel e Seselwa i reprezante konman en pep. I annan keksoz fodre nou konpran. Letan nou fer en remark, fodre i annan en zistifikasyon. Si i annan keksoz ki vreman pa byen, nou tou nou pou war, pou dir, be non, i pa byen la, nou pou fer keksoz ki pa byen. E nou pou rektifye, oubyen nou pa pou fer. Me si napa rezon, dimoun, ou konnen dimoun konmela, mon krwar zot annan sa liberte lekspresyon ki petet en bon pe letan zot ti napa, zot dir en pti pe sa ki zot anvi, be i OK. Dimoun i kapab dir sa ki i anvi, mwan mon OK avek sa mwan. Selman mon rol i la pour eksplike akoz nou'n fer sa. Evantyelman, sa ki nou anvi, nou anvi osi anbeli li ankor plis dan lefitir avek bann mwayen teknolozik, parey lalimyer. Dan sa letan kot listwar i souvan ganny oubliye, sa proze i rakont listwar Sesel dan sant zil prensipal vizyelman. Preparasyon pour sa motorcade ki parwas Notre-Dame de Sept Douleurs, Anse Boileau pe organize a lokazyon Fête Dieu pe byen ale, sa ki sekire sa parwas, Per Pierre Madila, ki'n fer sa deklarasyon letan i ti pe koz lo rezon akoz ki'n deside pour selebre Fête Dieu dan sa fason. I premye fwa ki en motorcade pe fer o Trou Mahé pour selebre Fête Dieu ki sa Zedi le 19 Zen. Sa motorcade pou konmans kot legliz Sen Pierre ek Paul, Port Glaud, apartir 8 er bomaten, e dimoun ki pou partisipe pe ganny demande pour ariv kot legliz ver 7 er edmi. An kitan Port Glaud, sa motorcade pou fer semen Sid Wes ek Sid Mahé, avan pran semen highway e al Plaisance, kot apre pou desann dan lavil e pas par Saint Louis pour al dan nor, pas par Anse Etoile ek Perseverance, avan fini kot Katedral Immaculée Conception, kot pou annan en lanmes apartir 4 er. I annan dimoun ki pa pou zwenn nou Port Glaud, i annan ki pou zwenn nou lo semen. E i annan ki pou zwenn nou laba lakatedral. I annan dimoun ki pou dir, a, mwan, mon napa transpor, mon pou al esper lanmes, touzour i dan lamouvans lafet. Nou pou beni tou dimoun lo semen. Apre, sak dimoun i pou dan lavwatir, me nou pou sante menm sanson parski i pou en rele, i pou en koneksyon de sanson. Donk, i annan bann kamyon, nou pou atase lamizik e bann priyer, menm priyer. I premye fwa ki en motorcade i ganny organize o Trou Mahé pour selebre Fête Dieu. E Per Pierre i dir ki sa i annan pour fer avek Jubilé de l'Espérance ki bann legliz katolik atraver lemonn pe selebre sa lannen. Chaque 25 ans, il y a un jubilé. Donk, sa lannen, nou pe selebre le Jubilé de l'Espérance, ki pe demann nou, tou kretyen, i revwar sa lavi spirityel, i konverti, i poz en aksyon de konversyon, i poz en aksyon de sanzman, i poz en aksyon spirityel. I annan ki pe al a Rome, i annan ki pe al fer pelerinaz dan tou bann pei. Me nou, nou dir, nou pou fer en pelerinaz isi sur plas. Pour sa rezon, nou demann ki bann kretyen i vini, nou fer en motorcade oubyen en prosesyon ekaristik. Vwala sa liv ki nou pe vann isi e ki nou pou vann osi le long de la route, ki pou permet nou selebre sa prosesyon e sa lames. Alor, mon demande ki i annan sa bann dimoun ki pou ale laba, vini aste liv lo semen, oubyen isi laparwas, oubyen lakatedral. Kot i konsern preparasyon pour sa motorcade, en group etidyan segonder Anse Boileau pe ganny en formasyon avek Sosyete Lakrwa Rouz pour donn premye swen. Bann zanfan, nou pe dir bann sekouris. Parski kan zot pe fer en lafet, i annan touzour bann ayoyo, ayoyo. Donk, i annan bann swen. Nou pou pran zot an swen, si delo nou pou donn zot. Donk, pour sa rezon, sa bann zanfan la, zot la prepar zot lavi pour ke nou dir, sa se vreman en premye fwa zanfan pou la pour pran swen bann dimoun ki frazil. Pour bann ki pa pou kapab asiste sa motorcade, i pou an direk lo YouTube, lo paz A Plus Studio. Dan ankor de a trwa mwan, zabitan Rivyer Anglez e lezot dimoun pou kapab partisip dan bann aktivite ki ansyen laboutik ou batiman Krishna Mart pou ofer. Travay renovasyon lo sa batiman in preske terminen e son nouvo non i osi remarkab anler. Sa i en apersi ki mannyer ansyen laboutik Krishna Mart pou ete dan ankor de a trwa mwan. Apre en pti pe plis ki en an travay lo sa batiman, MNA English River, Andy Labonte, i fer resorti ki i fyer lo rezistans e kalite travay ki pe ganny fer. Msye Labonte i fer resorti ki in annan retar dan travay. Retar i pa akoz devloper, i plizoumwen parey nou konnen pour dir in annan sa leksplozyon ki'n arive. So in annan en pti mankman materyo and so on. Me selman nou'n pick up, nou'n pick up. E parey ou kapab war, in almost done. Nou kapab dir next month, labank plizoumwen i pou kapab move on. So, let's say, dan de mwan, nou kapab dir i pou an fonksyonnel. Petet pa konpletman, akoz parey mon pe dir, i en gro building, i pou annan plizyer fasilite. Me selman, an gros mo, se dan de mwan pli tar, nou pou war li, pour dir i pou lively, pou back to sa landrwa lively kot i kapab akeyir zabitan e tou lezot piblik an zeneral. Se apre lanmor Msye Krishnamurti Pillay an 2020 ki baraz ti ganny mete otour sa batiman pour konmans renovasyon. Dan sa landrwa pour plizyer biznes. Eski bann Seselwa ki pou dan biznes ou plis etranze? I ouver, i ouver pour tou piblik, me selman nou ti ava ankouraz mazorite nou bann Seselwa, e sirtou zabitan Larivyer Anglez ki ti a kontan en lespas pour zot fer pti biznes dan distrik, la i zot loportinite, come forward, e nou, nou la pour akeyir. Wi, i pa pour mwan sa biznes, me selman, parey mon dir, ler mon'n koz avek devloper, son lespri se ki pour li anmenn ansanm nou zabitan pour donn zot en landrwa conducive pour zot kapab run zot biznes. So, savedir pou ouver pour lokal, nou pa kapab anpes etranze, byensir, vini, me selman pour plizoumwen priyorite se pour nou dimoun lokal. Avenue i non sa nouvo batiman. I ekspekte deservi en gran kantite dimoun. E la, MNA Labonte i dir ki zot anvi ki English River i vin pli an sekirite. Moman ki nou ti pe fer sa interview, ti annan bann zofisye lapolis pa lwen kot nou ti ete. Zot ti pe fer bann dimoun ki ti la sorti. E sa i lye avek sa sitiasyon mank sekirite dan sa landrwa. Parking i en big issue, i en big issue akoz sa bann zabitan, sa bann dimoun ki nou war la deryer, ki pran bann parking, i plizoumwen i pa bann zabitan Larivyer Anglez sa. So, zot dir ou koumsa pour dir zot pe fer pirat or whatsoever. Bon, si i annan en dimoun, zabitan Larivyer Anglez, ki li i pe debrouy dan son fason, mon napa nanryen problenm avek sa. Be ler mon war en zabitan ki sorti lot kote zil, dan tou kwen, kwen Mahé, i fer krwar pour dir i pe fer pirat, kan i pa pe fer pirat, i plizoumwen pe vann drog, pe fer bann lot aktivite ki pa apropriye. So, pour reponn ou kestyon, mon pou dir wi, i pou en landrwa kot i pou annan parking pour bann dimoun ki pe servi sa fasilite, me parking i pou kontrole. E rezon nou fer sa, se ki akoz nou anvi ki Larivyer Anglez i vin sa landrwa kot i annan respe, e nou respe enn a lot, e osi sa bann pti dimoun ki pe fer biznes dan sa bann landrwa i santi li safe. Parey ou kapab war, menm i pa lwen avek en lekol. So, i enportan osi ki bann etidyan, ler zot pe al lekol, paran i santi pour dir zot safe. MNA Labonte i dir ki travay renovasyon i premye faz dan redevlopman sa landrwa e ki zis akote byento pou annan konstriksyon en sant reabilitasyon pour bann adikt. Laboutik Krishna Mart ki trouve lo Laveni Konstitisyon ti ouver an 1979 konman en pti laboutik ki apre zot in agrandi. An 1996, dife ti parsyelman detri sa laboutik. Biznes ti repran, me zot ti fermen konpletman 2020 apre lanmor Msye Pillay. en group zanfan e serten adilt ki otistik in penn diferan tablo lo ki mannyer zot vwar lemonn. Sa bann morso lar i dan en legzibisyon kot Kenwin House. Se Grande Case li menm ki'n organiz sa legzibisyon la an kolaborasyon avek Lasosyasyon Otizm. Seremoni pour ofisyelman ouver sa legzibisyon ti fer sa semenn. World Through My Eyes oubyen Lemonn atraver mon lizye i tenm sa legzibisyon la kot Kenwin House. Se bann zanfan e menm adilt ki otizm ki'n fer sa bann morso lar. Akonpannyen avek zot paran, zot ti apresye bann diferan tablo. Scott Savy, aze 26 an, in fer kolaz bann portre. Atraver sa kolaz, i anvi ki dimoun i konpran ki savedir otizm. As you can see, it's a collection of different pictures from my phone that I've taken, and I've compiled them together in a sort of collage photo. I want to put some pictures from my phone into an unfinished puzzle. So since that people don't really understand autism, I've put it into an unfinished puzzle style to sort of reflect this sentiment. Par kont, Kian Franco, aze 16 an, i vwar sa legzibisyon en sans pour montre son konpetans artistik. As you can see here, with this painting, where is called the tropical entity, as you can see here, this tropical entity, this being that you're seeing right here was meant to be known as a tropical god. A tropical god who creates both the land and the sea, and is now standing strongly with his pose, standing on the rock, and where he shows is the maintaining pose of bringing peace to both land and sea. Not only that, but life itself as well, too. Pandan seremoni pour ofisyelman ouver sa legzibisyon la, Grande Case in osi fer en donasyon 20 000 roupi avek Lasosyasyon Otizm Sesel. Ki nou annan nou Autism Center, ki annan en sensory room, me selman ki mank en pti pe lekipman ladan. So nou pou gete ki mannyer nou kapab refurbish en pti pe nou sensory room, zisteman pour nou rod bann nouvo zouzou, bann nouvo lekipman ki pou ed bann zanfan avek otizm ki vin dan nou center. E osi pandan sa seremoni, en paran ti resit en poem pour rekonfor bann paran ki zot zanfan pe viv ek kondisyon otizm. Lavi i donn nou en zanfan spesyal, me lanmour Bondye i san rival. Nou zanfan diferan, me i briye. Son lespri, Bondye in sanktifye. Lemonn i gete, me i pa toultan konpran. Me dan nou leker, nou vwar son talan. Otizm i en kondisyon ki afekte ki mannyer en endividi i apersevwar e enterakte ek lemonn. Par egzanp, i difisil pour zot fer konversasyon e zot fer bann mouvman repetitif. Sa legzibisyon i avek bi pour sansibiliz lakominote lo otizm. Lar in toultan ganny servi dan en fason kot i ede konmans konversasyon lo bann topik ki pertinan. Kwa nou annan en kominote otistik Sesel, me selman napa en kantite awareness dan lakominote. Konnen bann dimoun lo spectrum, zot apersevwar lemonn dan en fason konpletman diferan ki nou, ki pa lo spectrum. So nou ti anvi vwar en pe ki mannyer zot apersevwar sa lemonn. Nou ti anvi vwar li through their art, kwa ki zot vwar, ki mannyer zot apersevwar bann kouler, ki mannyer zot apersevwar bann keksoz otour zot, akoz nou, nou pa vwar sa ki zot, zot vwar. Sa legzibisyon pou reste ouver pour piblik ziska le 15 Zilyet e bann tablo i ekspekte redonn sa bann partisipan. Manm piblik i annan ziska le 30 Zen pour al vwar lekspozisyon Mémoires oubliées, Auguste Fauvel et les déportés jacobins de Napoléon aux Seychelles. Lekspozisyon i kot Alliance Française e i pou nanryen. Sa lekspozisyon i en kolaborasyon ant istoryen Seselwa Julien Durip e serser Franse Fabien Colas. Plis pour lir ki regarde dan sa lekspozisyon, mazorite kopi bann portre, kart e maniskri par Auguste Fauvel, en eksplorater e natiralis Franse. La nou pe koz dan bann lannen kot Sesel ti en koloni Franse e apre en koloni Angle. Istoryen Julien Durip i pasyone avek kontribisyon Fauvel dan listwar Sesel. Sa boug kot i ale i ekri. Son papa ti en gran boug, partou kot i pase in ekri. Be mon krwar li osi in bezwen kopye son papa. Pour sa in vin isi. mon krwar trwa voyaz, mesaze maritim, bann bato Franse ki pase. In fer bann kart, kart e plan. Prezan sa premye soz, unpublished document la, Gouverner Davidson ki ti fer pibliye, be nou'n ganny depi son maniskri. Serser e istoryen Peter Lalonde i met tou an konteks. Davidson in sponsor sa proze, me ti annan devlopman entelektyel Sesel. Par egzanp, Carnegie ti'n ouver dan bann menm letan kot li, ler sa, dan letan Davidson menm. I annan, si mon pa tronpe, i annan lekol, King's College, ki ti ouver sa bann menm letan. E so i montre mwan pour dir Davidson ti annan sa enklinasyon pour en devlopman entelektyel, anmenmtan ki sosyal, e sanmenm sa, sa proze ti telman enportan, posibleman i ti enn bann premye liv dan Carnegie enprimen Sesel par sa letan ler Carnegie i ouver. Kwa ki ou krwar zenn oubyen bann zenerasyon demen i devret garde avek Fauvel? Nou annan liniversite nou. Kote dimoun pou al fer son tez? Konpran? Parey, pran ou pran lavanir, konstriksyon bato, Sesel ti famous lontan. La ozordi, napa. Dan lekzibisyon, i osi annan portre bann Jakoben, en group dimoun ki ti anvi monarsi i aboli an Frans. Ler Napoléon ti vin o pouvwar, i ti deport bann nonmen Jakoben dan bann koloni Franse. Sa letan Sesel ti parmi en fe ki bann met lesklav pa ti an faver. Gillot, Malavoy, bann frer Savy, Wido Georges, e bann lezot ankor, Loizeau. Zot lafreyer pour dir, be soudennman bann boug ki pe vini sorti Lafrans, zot sipoze bann bad apple, e zot kapab enfliyans nou bann lesklav e fer en pe revolisyon. Nou, nou trankil, nou bann zafer pe mars byen, be lord from Napoléon se lord. So, zot napa swa but aksepte sa 71 Jakoben ki ti ganny deporte. Manm piblik i annan ziska le 30 Zen pour al vwar lekspozisyon Mémoires oubliées, Auguste Fauvel et les déportés jacobins de Napoléon aux Seychelles. Mahé Chamber Choir in partisip dan en latelye lakoral ki'n dirize par enn bann pli gran direkter lakoral e fasilitater lanmizik lakoral sorti Grann Bretanny. Se Mark Delisa ki ti diriz sa latelye travay avek Mahé Chamber Choir. Sa ti versyon laranzman sanson Stand By Me par Mark Delisa ki ti ganny sante kot maryaz Prens Harry avek Meghan Markle. E sa ti versyon Mahé Chamber Choir pe ganny dirize par Mark Delisa li menm. Sa laranzman ti kaptir latansyon bokou dimoun e ede kree non Mark Delisa konman en aranzer e konman en direkter lakoral, sirtou dan lemonn televizyon. Mark in fer letour lemonn kot in osi fasilit bann latelye lakoral. Resaman, Mark Delisa ti Sesel kot i ti diriz en latelye lakoral entansif avek Mahé Chamber Choir. Dapre direkter MCC, Raymond Clarisse, sa latelye ti enn ki ti vreman neseser e Msye Delisa ti dimoun pli apropriye pour fer sa. 20 an ki Mahé Chamber Choir ti'n sant ansanm konman en lakoral, mon ti vwar li i neseser, i ti pe deplizanpli vin kler ki nou bezwen pran en moman pour nou revwar nou son, repran en pe letan pour nou kapab rekalibre ki mannyer nou fonksyonnen ansanm konman en lakoral, ki mannyer ki nou sant ansanm, ki mannyer ki nou eksprim nou lekor e konpran akoz ki nou fer sa ki nou fer. Pandan 2 zour entans, Mahé Chamber Choir in partisip dan bann diferan sesyon ki enkli warm-up, konpran zot rol konman bann santer dan lakoral e aprann travay lo zot son kolektif ki pou ede fer zot vin en lakoral ki sant pli byen ansanm. Pour Mark Delisa, ki annan bokou lannen leksperyans dan diriz lakoral, i dir ki i ti tre enpresyonnen konman i ti antann Mahé Chamber Choir sante pour la premyer fwa. Well, this is my first time in the Seychelles, and meeting the choir on Thursday evening, the day that I arrived, was an absolute joy. Truly, I didn't expect what I was about to hear, and they just absolutely blew me away. I mean, this is a beautiful island to be on, right? First time I've been here, but actually not only is the scenery beautiful, but the people are beautiful, and the music they create is beautiful as well. Doing it for so long, and one of the beautiful things that doesn't change about a choir is the fact that if there's 35 people in the room, as your audience member, I can see 35 different stories. Pour bann manm Mahé Chamber Choir, sa workshop in enn ki'n vreman enzekte sa lenerzi neseser pour ede fer sir ki zot kontinyen sant byen konman en lakoral. Me mon mazinen avek sa workshop, in anmenn en nouvo souf, apre in ed nou bann manm, in donn zot en pe plis lenspirasyon petet pour nou kontinyen konmsi sa semen ki nou annan pour nou fer. Mon pa pe sant ek MCC for years, me selman pour sa pe letan ki mon'n la, and pour pas atraver en workshop koumsa, I feel it was needed for myself konman en santez, and as en choir, ou war konmsi sa nesesite ki in konekte nou en pti pe pli pre in terms of lavwa. Akoz i annan kantite keksoz ki Mark in dir nou ki nou'n realize nou. Me selman ou konnen letan en lot dimoun i vini i dir ou, ou pran li plis konmsi. Feedback ki nou pe gannyen from li, i se ki i link avek keksoz ki dimoun isi menm pe dir nou. So, from dimoun ki premye fwa pe war nou, pe interakte ek nou, be selman pe donn nou menm larepons ek menm feedback avek dimoun ki pe war nou pour 20 an. Anfen, bon, mon napa 20 an, me selman, more or less, bann dimoun ki'n deza la, i fer ou konpran pour dir ki, even if i annan problenm, even if i annan fot, even if i annan keksoz pour amelyore, nou ti lo bon semen. Sa latelye in osi ganny sipor Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana, NACC, e alafen sa de zour, MCC ti fer en pti prezantasyon lo kwa ki zot in akonpli dan sa latelye. I ti enn kot ti menm annan bokou lemosyon pour bann manm e menm pour Mark Louis li menm. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltirel, David André, in dir ki sa i bann linisyativ ki zot ankouraze e ki zot aplodi Mahé Chamber Choir konman en group pour fer sa latelye arive. E sa ki zot pe fer, i en keksoz formidab. E mon vreman, vreman kontan pour vwar ozordi Sesel ki nivo lanmizik koral in arive, konpare avek sa ki ti ete letan mwan mon ti ankor zenn. Pour Msye Delisse, i krwar ki Mahé Chamber Choir i annan en fitir tre prometan. What's ahead for MCC is, and I know this might sound cliched, but it's greatness. Seriously. I mean, I haven't heard any other choir on this island, but actually, truly, with respect, I don't think I need to, because I've heard what I consider to be the best on this island and beyond. And I'm hoping that, you know, maybe I can bring MCC to the UK and we could do some stuff together, because my choir would love to meet them and, you know, love to hear the sound as well. So that's the future. Ebyen vwala, se avek sa ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv.